Mari ras kita ertoto. Tuhan, enggo kami ersikap guna ngaloken KataNdu. Dame ras kepentaren si rehna i bas kami, si tetap ringan i bas kami, lako kami erkiteken kata Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta ibuat arah Matius 5, Matius 5 ayat 1 seh 5. Pengajaren Jesus i das uruk. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihna sada uruk, kenca Ia kundul reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia. Jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Nina Jesus, "Ketuahen kalak si nggejap maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata, sebab man bana me Kinirajan Surga. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sebab Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sebab isehken Dibata me padanna man bana." Kekelengen ni Tuhan, pada umumnya kita ngataken ketuahen ataupun kebahagiaan itu tupung kai si isuraken kita banci seh, atau ada hal yang kita cita-citakan boleh kita raih. Tapi firman Tuhan, Kata Dibata menegaskan man banta i bas paksa si enda, labo si enda salah, lang. Tapi ate Tuhan ngatakenca man banta, keriahen si mbelinna i bas kita, ketuahen me tupung kita nggejap la kita kai pe tanpa Tuhan. Aku tanpa Tuhan hanya butiran debu. Ketuahen kalak si ngakuken dosana. E maka terus ia berupaya untuk memperbaharui diri. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, berbahagialah orang-orang yang rendah hati. Kenapa? Karena merekalah yang akan selalu bersukacita, bersukacita karena merasakan bagaimana Tuhan menolong kehidupannya. I bas wari si sendah, apakah ketuahen e jadi sikerajangenta? Tentu man kalak si erkemalangen man Tuhan, ketuahen me erkiteken ia tetap mengandalkan Tuhan. Ras kita ertoto. Tuhan, KataNdu seh man kami. KesahNdu si Badia tetap ngajari kami, guna ngertiken terlebih makeken Kata Tuhan enda. I bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Selamat beraktivitas. Tuhan masu-masu kita kerina.